Ja sam početak ovog vikend vloga zamislila mnogo drugačije. Zamislila sam da ja dolazim kući po danu, da snimam par kadrova sa Blackim i sa Mrvicom i da dolazim u toplo, a dešava se šta? Dešava se to da sam došla, a da je svuda hladno zato što moji nisu tu i mislim da je zapravo prvi put se dešava da ja dolazim, a da ću dočekati ja njih sa posla, odnosno Jovanu iz škole. Dešava se to da je jao stologa. Znači ovo je sada kao da sam ubijala ne znam šta, ne stonogu, ali ja se svaki put prepadnem kad vidim stonoge. A ipak večeras ovdje treba da spavam, tako da sam morala da reagujem. Grozni je osjećaj ubiti stonogu, ali sve me nešto svrbi. Nego, šta ja htjedoh reći? Da sam ja to sve nekako lepo zamislila, početak ovog vloga i sve. Međutim, dešava se to da mi dolazimo uveče, mislim pala je noć, nije jako kasno, ali sve jedno je veče i ne mogu ništa napolje da snimim. Zato što smo jednu deonicu puta išli po nekom raspadnutom putu, odnosno po nekom putu koji su razmontirali i svuda je onako šljunak onaj i to je bila baš onako zabava. Nakon toga... Šta se ono desilo? Pa da, ništa se nije desilo, onda se dešava to da nije toplo u kući, tako da moram ići da reagujem. Iako mi sad malo strah da izađem napolje u mrak. Razmislit ću šta ću raditi, da li ću da uključim nešto, nekog onu grejalicu, ili ću ipak se potruditi da nešto uradim s vatrom. I šta sam još zamislila, nemam pojma, to je to u suštini, sve moje zamisli odmah padaju u vodu. Tako da eto, dobrodošli u jedan vikend kod kuće vlog. Ja ću se potruditi da snimim neke kadrove, potrudit ću se da vam snimam tu malo po voćnjaku, nadam se da će biti vremena, odnosno da će biti lepo vreme, pošto smo mi isplanirali svašta nešto lepo za ovaj vikend, zato što je prošli bio prelep. Međutim, pada kiša naravno. Da li sam, kako sam uopšte mogla da pomislim da će biti drugačije. Tako da od ovog momenta ne planiram više, nego se prepuštam odmaranju, pre svega, i javljam vam se povremeno kada budem imala šta zanimljivo da kažem, ali uglavnom ću se truditi da odem do dragih ljudi i u tom trenutku ne verujem da ću nositi fotoaparat i da ću snimati, nego ću uživati u kafama, 300 kafi dnevno. Kafa, uvijek mi je to nedoumice, sada me golica kosa, a setila sam se one stonoge, tako da idem da nešto rešavam po pitanju vatre, pa da dočekujem moje onako redom. Jedno zapažanje je da moja Jovana vrlo vodi računa o mojoj njenoj sobi, ne znam čija više, pošto ne znam da li sam ranije pokazivala, ali da, Jovana se doselila tu negde u decembru i ne planira da ode odavde, doduše ajde niti ima za to potrebe. To su moje stvari, znači jedva sam čekala ovaj pogled, malo mi nedostaje ovo. Vlog kod kuće ne bi bio vlog od kuće da ne snimim napredak Božura. I ovde. I ovde. A ima ga malo i ovde. Sam sad ušla unutra i gledam šta se dešava sa videom. Bukvalno par sekundi sam snimila u voćnjaku, ali toliko duva vetar da se ništa ne čuje i sada razmišljam o tome da li se išta čuje. Rekao, hajde da proverim i vidim da bukvalno ništa, tako da ovo što sada gledate preko videa je moj pokušaj da vam kažem da je s jedne strane prilično sunčano, a s druge strane oblačno. Već je jutros promenjeno dvogodišnje doba, odnosno bilo je sunčano i fino pristojno, onako grejalo je sunčano. Onda se desio jedan pljusak, lep pljusak, i onda se ponovo nekako vratilo sunce i sada se ponovo ovi oblaci ponovo su se oblaci usmerili ka nama, tako da ništa od fotkanja, vidim da su kajsije precvetale i mislim da je tata rekao da će biti izgleda nešto od njih, jer jedan deo je bio koliko toliko zaštićen, drugi ipak nije, tako da su neke pregurale taj neki mraz, a drugi nisu, ali trebalo bi da bude nešto, tako da se radujem kajsijama već unapred, nadam se da me neće izneveriti. Šljive još nisu počele, tek nešto malo. Ne znam šta mi tu imamo još krušku, ja mislim da nemamo jabuke, kruška je onako nešto malo procvetala, višnje i trešnja će uskoro, tako da onaj fotoshooting koji sam ja zamislila sa Jovanom ovaj vikend će se verovatno desiti negde oko Uskrsa, ako do tada ne precveta i to. U posljednjem trenutku sam se setila da ponesem stativ kako mi ne bi ruka otpala dok snimam i izvinite me sad na ovako krupnom kadru, ali samo da zavrnem i sad ću malo se odmaknem. Ili kako ću ovdje da izvedemo, ovdje je neki poklon i ono što treba da nosi sutra na rođendan, tako da bezbedno je za snimanje, neće njena drugarica, ako slučajno i pogleda video, neće uklaviriti da je to to. Htjela sam da kažem da kako sam sinoć dočekala tatu, mamu i Jovanu, tako sam ih malo pre ispratila na posao i u školu. Ja imam tu sreću da danas ne moram da radim, tako da sam zbog toga mnogo srećna i razmišljam sada da skuvam jednu kafu, pošto jutros nisam, i da snimam možda neki video, zato što sam razmišljala to da snimim tamo u Šapcu, ali sada kada vidim ovu pozadinu nekako me prosto vuče da uključim ovo i da snimam, tako da verovatno će to sada da se desi, samo da skuvam kafu. I onda mi je palo na pamet, pošto sam sama kod kuće posle ne znam koliko vremena, bukvalno je prošlo previše meseci, i razmišljam o tome, pošto ja uvek, to mi je bio nekako ritual kada se potrefi da sam sama kod kuće, da je Jovana u školi, mama i tada na poslu, ja sam obožavala da sredim sve po kući, odnosno ne onako detalje i generalka, ne to, nego čisto da usisam, nešto me svrbi nos, ne znam šta se dešava, nadam se da ja neću postati alergična na nešto, a čujem da se mnogo ljudi pati sa alergijama, ja nisam imala tih problema do sada, ali nešto mi jako sad svrbi nos, tako da izvinjam se. Nego, htela da kažem da usisam, da obrišem, onako što se kaže, kod nas se kaže gde popa ide, dakle to da bude onako sređeno, čisto, fino, ušuškano, a ovo sad mama će detaljisati već nekad, mislim nije ni da imam potrebu to da radim u smislu da je prljavo, nego ja bih to voljela sad da iskoristim trenutak i da se podsjetim kako je to bilo ranije. Nedavno u Šapcu sam ja uzela nešto da sređujem, Nikola kaže kao što malo ne sedneš, ne odmoriš kada si već slobodna. Ja sam rekla da je za mene to odmor, ja volim te neke, to zapravo nisu oni pravi kućni poslovi, volim samo to da sređujem, da brišem, da premeštam i da usisavam, sklanjam, brišem prašinu, a sad sve ovo ostalo, to je vrlo diskutabilno, nego ovo mi baš, mislim da se samo u tim trenucima zapravo isključim, da potpuno isključim mozak i da ne razmišljam ni o čemu i one misli koje me nekako nekad i sateraju ćošak, one negativne, mislim da u tom trenutku najčešće biram da sređujem i brišem i pravim neki razmeštaj, premeštaj, ribam, zilion one hemije kućne da upotrebim, tako da to je za mene neka vrsta relaksacije i eto, mislim da će to sada da se desi i u ovom trenutku. Ili ću ipak prvo da skuvam kafu i da snimim jedno ćeretanje, pa tek onda da se bacim na sređivanje. Bukvalno se pomeram po par koraka unaprijed i kao sad ću da ustanem i onda se setim da sam htjela kažem da, mada sam to pomenula i u nekom od prethodnih tih nečitalačkih logova, da sada kad dođem kući baš mi bude nekako odmor i relaksacija i trudim se da ne budem zapravo toliko kod kuće, nego da izađem i da se vidim sa ljudima, ali mislim da se to danas konkretno neće desiti i da ću sutra onako ujutru da doručkujem i da krenem polako, jer ne znam, nekako vreme je takvo, uvek se radim na vreme, uvek mi je to izgovor i uvek mi je kiša nekako dodatno opravdanje da ja ne izađem iz kuće, pritom sam sad stvarno ponela samo starke i nisam obula, mislim nisam ponela cipele i nisam ih ni obula, imam ovdje neke stare, ali nešto mi se ne obuvaju sada, tako da to je ono kada treba da pronađem izgovore i opravdanja, tu sam, što nije baš pohvalno, ali sad stvarno mislim da ću onako da napunim baterije, da budem sama ovo popodne i da snimam nešto i da pijem kafu i šta sam još rekla da ću malo da sređujem. a onda će sutra izaći i onda će vjerojatno sutra zapravo i biti manje materijala, jer ja ne volim da vucaram fotoaparat ovdje. Zapravo, u Šapcu ja vucaram fotoaparat svuda, ali redko kad ga izvedim iz torbe, tako da je to kao jedan pomak, ali ovdje niti nosim fotoaparat, niti pokušam nešto snimim, zato što nekako ne osjećam se prijatno to da radim i nemam šta veliko tu ni da snimim. Snimam se najčešće kad sam sama, a ovako nekako mislim da je sasvim okej da neke stvari ipak ostanu zapamćene u srcu i duši i da upijam očima, a ne kroz objektiv. Ja sam zapravo za ovo javljanje htjela da kažem nešto potpuno drugo i sada sam se setila da je to zapravo bila poenta mog javljanja, odnosno da sam htjela, zbog toga sam uključila fotoaparat. Sinoć ja spontana, kako znate da nisam, Jovana je mene ubedila da u 10 sati uveče ja nju farbam. Ima sad neku fazu gde farba krajeve njene kose, doduše njena kosa je kratka, farba u ljubičasto, ali na svoju boju, tako da se to ne vidi nešto mnogo, sem što se vidi na suncu direktno. Nego, spontana kakva nisam, Jovanu sam ofarbala nekako i to je malo nezgodno jer ja nisam baš nešto vešta u tome, a pritom mamu kad farbam joj sve i onda mi je to sad već, sam uigrana. A što se tiče ovih krajeva, pa onda onog umotavanja u foliju, bože dragi, reku sada šta će ispasti od ovoga, nemam pojma. I ja sam to sinoć htjela neke kadrove da snimim, ali to je bilo nemoguće, pritom to je bilo kao da smo izvele neki masakr, zato što je to neka ljubičasta boja, ali se pretvara u neku tamnu roze, da ne kažem trula višnju, i to je bilo kritično za videti. Kako je ostalo je pola bočice te farbe i sad Jovana komentariše kao ne zna šta da radi sa tim, bit će joj žao da baci ili tako nešto, onda je prošlo polovinu bacila. I sad ja razmišljam, preko daj meni ofarba i krajeve. I onako, ja sam to izgovorila, Jovani nije bilo potrebno da čuje i drugi put, nego odmah uzela stvar u svoje ruke i ona je meni ofarbala krajeve. Ja sam svakako rekla da treba da se šišam, tako da, ali ljudi, to se ništa ne vidi. To kao treba na suncu, mislim da mi je ovako neki kraći deo, to treba kao na suncu da se presjeva na ljubičasto. Ja ništa ovdje ne vidim. Samo kad njušnem, osjećam koliko je ta farba jaka i koliko zapravo, ja ne mogu ni da zamislim kakvo je teme ljudima, odnosno ženama, pre svega koje farbaju cijelu glavu. To je katastrofa. A pritom, ništa se ne vidi. Ja ne znam da li uopšte, ja sad ovdje iz ove perspektive ne vidim. Možda će me Jovana sutra usnimiti malo na polju, pa kao, možda će se nešto vidjeti, a možda i neće. Ali, eto, ja sam bila spontana, doduše, vjerojatno nije, za mene je to velika stvar, ali nije toliko vidljiva, tako da onda kao možda i nema poente. Ali dobro, eto, malo sam uradila nešto što inače nikad ne bih. Tako da smo mi potrošili tu farbu i to je bio bukvalno masakr, zato što moje ruke su bile skroz, ja ne znam kako sam to uspjela uopšte da oribam, ruke su mi bile od farbe, jer Jovana kako zamota foliju tu, to tako ide levo desno kako se ja pomeram i svaki put zakačim to. Duks koji sam obukla sinoć je potpuno ofarban, tako da je, mislim, uflekan je, ali kao šta da radimo i onako nije neki specijalno lažan. I eto, tako se završilo veče, da smo Jovana i ja se kuvale i sušile kosu sve ukupno i sve zajedno i odvojeno do 1:30 i onda smo pričale. I onda je bio red da se spava i to je to, zbog toga sam zapravo htjela da se javim, da pohvalim sama sebe za spontanost, ali iako kažem nije vidljiva, za mene je to onako velika stvar. Još Jovana kaže da će mi to tamo biti možda odskočena daska, da ne pričam više o šišanju i farbanju, nego da to zaista učinim, a stvarno je to činjenica da ja toliko dugo pričam o toj nekoj tamno-plavoj boji. I ja bih voljela da imam takvu frizuru i da ne bude baš onaj kratak paž, nego malo duži, samo što se ne usuđujem i to će biti drastična promjena ako se ikada desi, ali eto, ovo je kao jedan onako korak naprijed, pa se nadam da će uskoro nešto mi klikne u glavi i da kažem ok, idem kod frizera da sredim to. Snimila sam sada jedno ćeretanje koje traje najduže do sada i možda oborim rekord u dužini trajanja videa na mom kanalu, tako da spremite se. Ne znam sad da li je taj video već izašao ili će nakon ovog videa, ne znam kojim redosledom ću puštati, ali ako je izašao, već ste ga gledali i ostavit ću vam tu negdje ako ste propustili. Ako nije izašao, spremite se, spremite jednu ovako veliku dozu kafe. Nego sam sad uključila fotoaparat da bih rekla nešto i kao po običaju, znači misao mi nestade bukvalno u roku 2 sekunde. Vratila sam se na Instagram i onako 10 koraka unazad da bih se setila šta sam htjela da vam kažem. Ele, pisala sam nedavno za Bookmate jedan tekst o tome kako sam ja imuna na hype, odnosno kako još uvijek nisam odgledala seriju Seksi grada, odnosno kako su sada naslovili And Just Like That, ako se ne varam. Nisam odgledala Okupljanje prijatelja, niti Glumaca iz Harryja Pottera, iako se je prošlo poprilično vremena kako je to premijerno ispačeno. I tu sam pisala neki početak gledanja tih serija, evocirala sam uspomene, tako da ostavit ću vam u opisu ispod ovog videa link ka tom tekstu kako biste čitali nešto o tome, da ja sada ne bih pričala. I htjela sam da kažem kako niko ne zna da te zezne i da te zeza kao rođena sestra. Meni je moja Jovana poslala neki kratak video gde lik u videu ide neki tekst koji kaže nešto u fazonu gledaš ono što nemaš ili što priželjkuješ ili dakle čega si željen, ono što ti je na neki način nedostižno. Najčešće gledaš takve serije, filmove i ne znam ni ja šta, i u sledećem trenutku lik otvara laptop i pušta seriju Prijatelji. I kao ha ha ha. I onda ja razmišljam, pa dobro, mislim, možda i nije daleko od istine, jer sam ja Prijatelje gledala u najrazličitijim fazama svog mladog života i mislim da oni i ta njihova prisnost, ne znam, u stvari, verovatno postoji danas, ali je verovatno ja nisam doživjela i verovatno sam u određenim tim trenucima priželjkivala to i baš su mi onako, baš su mi prijatelji i uvek se raznežim kad imam priliku da gledam to i sada rizikujem da ponovo pustim, iako znam da ne bih trebala, jer ja kada gledam serije, ja prestanem da živim svoj život, a tek sad sam počela da ga živim, tako da mislim da će Prijatelji sačekati još malo, jer ja ne znam da odgledam epizodu 2, naročito kada su tako kratke, nego znam da binđujem, kako se to danas popularno kaže, i onda ne prestajem uopšte dok ne dođem do poslednje sezone i rasplačem se i onda bih mogla ponovo. Ko to uživa na suncu? Gde ste? Spremam se da odem, da prošetam do babe, da popim jednu brzu kafu, kako ona kaže, i da malo prećeretamo, i zbog toga nešto razmišljam da ja ne ponesem fotoaparat i da onako požurim, pohitam, dok je prolećni deo dana, jer sa svih strana je oblačno i bukvalno samo što ne pljusne, tako da se ja nadam da ću uspeti da odem, da posedim i da se vratim, a da ne padne kiša u međuvremenu, tako da držite fige, javljam se kad se vratim, mada nemam šta pametno da kažem, malo pre sam jela za promenu, 30 put danas, i to je to. Današnji dan je onako vrlo jedan opušten dan, mozak mi je na paši, malo sam ćeretala s vama, malo sedem sa babom da ćeretam, malo sam sama sa sobom, ni to nije uopšte loše, i eto, to je to za ovo javljanje. Idem, krenut ću još malo i onda se javljam kasnije. Volim ovo kad rešim da krenem i odjednom nestane svetla u sobi, u kući, to što se napolju navlačilo. Ne znam baš koliko se vidi, ali ovako se danas namestilo pre nego što je pljusnulo. Sad im je tako spremna za polazak već ne znam koliko, da sad sam mogla i otići i vratiti se, ali se desilo to da sam ušla na TikTok. Hajde, prikaži se. Inače, vrlo sam neaktivna tu, ali ponekad izbacim video. Ali mislim nisam blejala na svom profilu tako dugo, nego sam listala, i TikTok je jedna zaraza, jer ja kada uđem na TikTok, bukvalno mi prođe pola sata do 45 minuta minimum i da tako listam i koliko god da ima super nekih stvari, ne znam, još uvek mislim da algoritam meni ne izbacuje ono što ja bih voljela, jer suštinski ništa veliko nisam ni tražila, ali ko tamo sve nema zilion pratilaca. To je baš onako vrlo diskutabilno. I sad sam izašla iz TikToka i kao razmišljam si dalje da li da krenem ili ne. Inače sam registrovala da kada god pohvalim svoje lice, tog istog momenta kao neki senzori da se upale i upale mi se cijelo lice. I kao, bože, zašto sam uopšte spominjala? Treba da ćutim i da uživam u lepom licu, jer kada kažem, vau, što mi se očistilo lice, meni se desi nešto slično. Onog momenta kada sam izašla iz kuće, počela je da pada kiša i bilo je da li da se vratim ili da nastavim svoju putanju, i ja sam krenula po kiši. Tako da moj izlazak iz kuće se obeležava kišom. Šta se radi? Mislim da ovom proleću svakako treba malo više kiše nego prethodne godine. Kažu da je suvo zemljište, tako da učinila sam sve što sam mogla. Unakazila sam lice na čisto, Ne jedem ništa posebno, osim malo belog hleba za promjenu, nego sam htjela da se javim i da kažem da danas bukvalno svi planovi su pali u vodu zbog vremena, jer je od jutra kiša. Jona i ja smo čak u jednom trenutku, kada je prestala kiša, planirala da izađemo u voćnjak, međutim to se nije desilo, niti će se po svemu sudeći desiti. Danas sam išla kod drugarice, slikala sam jednog bebca, bila sam do komšinice i šta se još danas desilo, ništa, onda sam završavala nešto, pomagala mami oko supe, odnosno završavala supu i jedem i nakon toga tuširanje i pravac pub na jedno pivo ili dva i nemam pojma kada ću odjaviti ovaj vlog, ali suštinski planovi tako padnu u vodu zato što, kao što sam već pomenula kad sam se prošli put javljala da ne nosim svuda fotoaparat i ne snimam svuda, a kod kuće se nije dešavalo ništa posebno. Jovana smo čak htjela danas nešto da snimimo, međutim Jovana se nešto rastrčala i ide, sad je otišla na neki rođendan, tako da možda nekom drugom prilikom i ja se iskreno nadam da će to da se desi naredni put. Inače, sutra je nedelja, 3. april i Nikola i ja ćemo u jednom trenutku gdje ja završim s poslom otići do škole da glasamo i nakon toga smo manje više spremni za povratak u Šabac, da se ispozdravljamo sa roditeljima i da vidimo da li smo sve spakovali, da li smo sve ponijeli. I to je to, vraćamo se u Šabac, tako da ne znam da li ću se u Šapcu odjaviti ili ovdje u nekom trenutku sutra. Možda ću se sutra javiti još jednom. I to je bilo to. Idem sada ja da se tuširam i spremam polako za taj pub i za to pivo, jer za to treba da budem spremna. I to je to, idem, otišla sam. Bila sam danas malo vredna, a malo sam iskitala, što se kaže. Tako da sve u svemu mozak na pašu i vrlo lepo odmaram. I ja sam danas jutros, to jest čeretala, to jest da li u stvari jutros, jer je to bilo negde oko 12. I ona se izležavala do tada. Tako sam ja pila kafu kada se ona razbuđivala. Tako da, što Jovana kaže, nema veze što nismo ništa snimile. Makar smo lepo pričale ovaj vikend, što uopšte nije loše. I nekako vreme nas je sprečilo da uradimo ono što smo zamislile, ali nas je na neki način nateralo da budemo okrenuta jedna drugoj i tako da smo se baš lepo izdivanile. Inače, kako sam se najbrže ugojila, tako što recimo sad treba perem sudove i ostao je ovaj jedan kolač na tanjiru i ja ću sada pojedem ovaj kolač da ne bi tako, mislim kad već perem sudove da perem i ovaj tanjir da ne stoji tu na stolu i eto tako ja dođem do nekoliko kilica viška i dopuštam sebi još danas i sutra i onda od ponedeljka druga pesma. Kada započnem da snimam vikend vlog kod kuće, da se on neće završiti tamo i tako i bi, jer ne znam šta sam posljednje snimila uopšte i šta se dešavalo. U nedelju sam morala da radim i nakon toga porodični ručak, nedeljni ručak, mamina supa, obožavana i nakon toga kafa, kolači i Nikola i ja smo otišli da glasamo kada smo već bili tu i situacija sa tim, ne znam, ušla sam u tu školu, nešto su mi se, ruke su mi se tresle, imala sam neki, ne znam, čudan osjećaj i verovala sam da nešto može da se promeni i razmišljam kako ljude koje pratim na Instagramu i kada vidim te objave i kada vidim ko šta komentariše, deli, nekako dobijem nadu da je većina ljudi takva i onda se setim da je to ipak moja neka mala zajednica i da kada odem van toga i kada razmislim o ljudima van toga, van te zajednice, bolje da ne razmišljam, tako da sam shvatila, eto, neke stvari. Hvala vam što ste ostali do kraja vloga ovdje sa mnom. Nadam se da vam se dopao. Ako to jeste slučaj, vi ga lajkujte i prijavite se na kanal. Ako ne želite da propustite neke naredne videe, eto, neko kratko vrijeme provedeno kod kuće, ja sam željela malo da prikažem vama i to samo ono kada sam bila sama, malo nešto sa Jovanom. Jovana i ja stalno odlažemo neko snimanje i imamo kao neke ideje, ali nikako da se desi i nikako da imamo slobodnog vremena da sedemo i da snimamo kada smo tamo, a i kako je ona rekla, više smo se nekako ispričale, što uopšte nije loše i bit će već dana i za neka zajednička snimanja. Ja vas pozdravljam do narednog videa. Ćao!